atmaten d tisetmatin, nettsellim fell-awen iḍ-agi, lweqt n lefraḥ-nwen, imi tɛeggdem lɛid tameqqrant. D Ṛebbi i aɣ-ittamren ad nefṛeḥ s wid iferḥen, ad nettru s wid ittrun. D lefṛeḥ-nneɣ diɣen iḍ-agi ad ken-nxebber tikkelt nniḍen ɣef wayen i d-nufa nekni deg Lmasiḥ, amsellek-nneɣ. Alaxaṭer ccher-agi, s lemɛawna n Ṛebbi, nettmeyyiz ayen yettwaketben, ad naf lǧawab i win yesteqsayen acu ara yilin d rrbeḥ fell-i ma tebɛeɣ Lmasiḥ. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg Lmasiḥ ttwafen igerrujen n leɛqel d tmusni. Ussan-agi n lɛid, akken i yella lḥal mi ara tili tameɣra ɣur-wen, tilawin ttsufuɣent lfeṭṭa d ṣṣdaq-nsent, ttzuxxunt cwiya wway gar-asent, akken i d lɛada n tlawin. Irgazen ur ceɣlen ara s leḥwayeǧ am igi, yeɛni s llebsa d zzux, neɣ ttnejmaɛen lerẓaq-nsen deg yixxamen lɛali i bennun iman-nsen, deg wayen tettak tmurt d lemluk-nsen deg uzemmur d zzit d lfakya d lxeḍra, lakk s wayen yettawin lmal d zzwayel-nsen deg ssuq. Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is: "Jemɛet iman-nwen igerrujen deg yigenni, mačči ɣef lqaɛa, alaxaṭer anda yella ugerruj-ik, din ara yili wul-ik." Yella yiwen usaɛid yusan ɣer Sidna Ɛisa zik, yesteqsa-yas amek i yezmer ad yewret ddula igenwen. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d argaz ikemlen, ruḥ, zzenz ayen tesɛiḍ, ṣeddeq-it i yigellilen, ad tesɛuḍ agerruj deg yigenni, dɣa as-d, tbeɛ-iyi." Nekni i yettqelliben awal n Ṛebbi, ad d-naf lǧawab i win yesteqsayen acu ara yilin d rrbeḥ fell-i ma tebɛeɣ Lmasiḥ. Nufa mačči d lerẓaq n ddunit ara yerbeḥ, lameɛna d agerruj igenni. Alaxaṭer deg Ɛisa Lmasiḥ ttwafen amezwaru sin igerrujen i yifen lerẓaq merra yettwafen f wudem n lqaɛa. Deg Lmasiḥ ttwaffren igerrujen n leɛqel d tmusni. Ula yiwen ur izmir ad d-yaɣ sin igerrujen-agi s iṣurdiyen, alaxaṭer ur sɛan ara ssuma deg leswaq n ddunit. Iyyaw ad nmeyyez amezwaru agerruj-nni n leɛqel. Leɛqel-agi yettwaffren deg Lmasiḥ ur yeɛdil ara s leɛqel n bunadem. Leɛqel n Ṛebbi d sser iffren. Lameɛna iwakken ara nefhem cwiya, Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is, leɛqel i d-itekken seg yiwsawen, tazwara iṣfa, dɣa ittawi lɛafya, imhenni, ishel, iččur d lḥanna, d lfakya lɛali, mebla aḥnif, mebla asteɛmel. Ulac deg-s zzux, akken i yettili lḥal ɣer win ittusemman d aɛeqli gar wat ddunit. Ittwakteb leɛqel n ddunit d tiselbi zdat Ṛebbi. Ayen i iweɛren ad ifhem bunadem d wa. Ittwakteb belli Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ ittuḥeqren deg ddunit, wid itteklen f Lmasiḥ d ameslak-nsen, iwakken ara afen deg-s, iwakken ara d-yuɣal fell-asen netta d leɛqel sɣur Ṛebbi, d lḥeqq, d aqeddes, d lefdi. Akkenni, win ittzuxxun, ad izux deg Ssid, mačči deg yiman-is. Deg lǧiha n ddunit, wid itebɛen Lmasiḥ d imehbal, ɣef ddemma n yisem-is. Lameɛna deg lǧiha n Ṛebbi, llan d iɛeqliyen s leɛqel-nni i asen-ittunefken sɣur Ṛebbi deg Lmasiḥ. Ittwakteb deg Inǧil, ddula igenwen tettemcabi ɣer yiwen ugerruj yettwaffren deg yiwen iger. Bunadem-nni i t-yufan, deg lefraḥ-is iruḥ izenz ayen irkul yesɛa, iwakken ara yesɛu agerruj-nni i yiman-is. Iger-nni d lmital n ddunit. Win yufan Lmasiḥ s leɛqel-nni i as-ittunefken sɣur Ṛebbi, ittaǧǧ ddunit d wayen i yerbeḥ deg-s, alaxaṭer yufa ayen yifen irkul leḥwayeǧ-nni yellan d ayla-s. Yufa amsellek, yuqmen abrid fell-as ad yekcem ɣer ddula igenwen s lefdi n yidammen-is. Akken i d-yenna yiwen zik yufan Lmasiḥ, leḥwayeǧ-nni yellan fell-i d rrbeḥ, ḥesbeɣ-ten fell-i d lexṣara, iwakken ara rebḥeɣ Lmasiḥ, ad ttwafeɣ deg-s mačči s lḥeqq-iw, lameɛna s lḥeqq-nni yellan s laman deg Lmasiḥ yuɣalen fell-i s lmut-is d lḥeqq, d aqeddes, d lefdi. Ataya cwiya lmeɛna ugerruj n leɛqel ittwafen deg Ɛisa Lmasiḥ, ulama ala d Ṛebbi iman-is i t-ifehmen s lekmal. Leɛqel-is d sser yeffren, amek ara t-ifhem bunadem? Ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč, ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɣlayen am kečč. Kunwi yeɣran cwiya deg wawal n Ṛebbi, ad tissnem ayen yettwaketben ɣef Sidna Sliman, mmi-s n Dawed. Sidna Ɛisa icehhed fell-as yiwet tikkelt, yenna-d: "Tagellidt n lqebla tusa-d seg yixfawen n lqaɛa i wakken ara tsel i leɛqel n Sliman." Awal n Ṛebbi issefhem-aɣ-d, ulamma tettunefk-as i Sliman leɛqel-agi s ṭṭaqa, armi yettwassen ar ass-agi deg ddunit, illa yiwen i t-yifen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deg-s ttwaffren igerrujen n leɛqel d tmusni n Ṛebbi. Deg lǧetta-s tezdeɣ akk lkamel n Ṛebbi. Win yellan deg Ɛisa Lmasiḥ, yesɛa kulci deg-s. Ma nebɣa am Sidna Sliman ad nili d lmumnin ikemlen, yelzem-aɣ ad nɛaqel am netta belli nxuṣ, neḥwaǧ afus n Ṛebbi, iwakken ara yettwaf deg ṭṭbiɛa-nneɣ ayen i s-iɛejben, ayen ara yuɣalen imiren d lbaraka i wiyaḍ. Mi d-yuɣal Sliman d agellid n tmurt-is, iqerreb ɣer Ṛebbi s wanuz, iẓul akkagini: "A Ṛebbi, efk-as i uqeddac-ik ul ifehmen amek ara yeḥkem s lḥeqq ɣef lǧens-agi. Efk-iyi-d a Ṛebbi tamusni ad meyyzeɣ gar lxir d ccer, alaxaṭer anwa d bunadem izemren s iman-is i lecɣel am wagi i d-tefkiḍ?" Yettwakteb belli Ṛebbi yefṛeḥ mi yesla i imeslayen n Sliman, iǧaweb, yenna-yas: "Alaxaṭer tessutreḍ-iyi lḥaǧa-agi, alaxaṭer ur teṭṭalbeḍ ara ad k-sseɣziɣ leɛmer-ik, neɣ ad k-rnuɣ tawant d lerẓaq, alaxaṭer diɣen ur teṭṭalbeḍ ara lmut i iɛdawen-ik, lameɛna teṭṭalbeḍ i iman-ik leɛqel d tmusni sɣur-i, iwakken ara tḥekmeḍ s lḥeqq ɣef lǧens-agi yellan deg ufus-ik, ad k-xedmeɣ ayen tebɣiḍ. Ataya fkiɣ-ak ṛṛuḥ n leɛqel d tmusni ur nettwaf ara ɣer tura gar wat ddunit, ur nettwaf ara diɣen sya f usawen gar wid ara k-itebɛen. Rniɣ-ak ayen ur tessutreḍ ara, yeɛni lerẓaq, lɛaḍima, armi ur yettili wara deg ddunit merra agellid yettemcabin ɣur-k." Dɣa yettwakteb, yuki-d Sliman, yufa d targit i yurga. Lameɛna acḥal d abrid Ṛebbi ihḍer-as i bunadem s tirga, ittak-as ayen i s-ilaqen di tmusni d leɛqel, ad yerr lɛaḍima i yisem n Ṛebbi, ma ayagi d amenni-ines. Igerrujen n leɛqel d tmusni i d-ittak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči d targit, ay atmaten d tisetmatin, nukni illan deg Lmasiḥ, njerreb-iten deg tikli-nneɣ. Lweqt mi nxuṣ nukni, lweqt mi ur nessin ara amek ara nexdem di kra n ddeɛwa, nettaf deg Lmasiḥ leɛqel d tmusni sɣur Ṛebbi. Ittwakteb, Ṛebbi ittqellib deg ddunit merra wid ara iqerrben ɣur-s s wanuz, akken ixdem Sliman, wid ur nṭaleb ara i iman-nsen lerẓaq d rrbeḥ n ddunit, lameɛna wid iɛeqlen xuṣṣen di tmusni d lefhama ɣef wayen yeɛnan tikli yuklalen wid ittusemman d arraw n Ṛebbi. Ala d Ṛebbi i izemren ad yefk deg Lmasiḥ lefhama d tmusni di leḥwayeǧ akk. Ala d Ṛebbi i izemren ad ismar lmaḥiba-s deg wulawen-nsen, iwakken mi ara teddukel s lefhama ikemlen, izmer ad iǧab i lmeḥwaǧat n wiyaḍ s warraw-is deg Lmasiḥ. Ala d Ṛebbi i izemren ad aɣ-d-yefk tazmert ad nettu iman-nneɣ d lmeḥwaǧat-nneɣ, ad nṭaleb lbaraka i wiyaḍ akken yexdem Sliman. Ɣef wayagi i t-iburek Ṛebbi ula d netta. Yefka-yas tamusni d lefhama ad yeḥkem s lḥeqq, yerna-yas lbaraka tameqqrant deg wayla-s. Aytmaten d tisetmatin, ssutret Ṛebbi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Baba-s lɛaḍima, a wen-yefk i kunwi diɣen ṛṛuḥ lefhama d ukcaf di tmusni-ines. Ad inewwer allen n wulawen-nwen iwakken ad tissnem d acu i yezmer ad ixdem deg-wen s tazmert d lqudra n Lmasiḥ. Alaxaṭer deg-s weḥd-s ay ttwafen igerrujen n leɛqel d tmusni, lmaḥiba d lefṛaḥ. D netta i d-ifka Ṛebbi ad yili d aqerruy ɣef leḥwayeǧ akk, d lekmala n win ittkemmilen irkul deg irkul. Ala deg-s ara tesɛum kulci, akken ufan nukni. Ṛebbi yebɣa ad ken-istenfeɛ, ad tuɣalem d lbaraka i wid i ken-d-izzin. Mi tufam deg Ɛisa Lmasiḥ lefdi s idammen-is, lɛafu n ddnubat, lḥeqq, leɛqel d tmusni. Ɛni leḥwayeǧ-agi ur ifen ara lerẓeq d rrbeḥ n ddunit? Daymi i aɣ-d-iqqar, ur jemmɛet ara iman-nwen igerrujen ɣef lqaɛa, anida tetett tkekkuct d sdid, anda fetken ttawkren imkerḍen. Lameɛna jemɛet iman-nwen igerrujen deg yigenni, alaxaṭer anda yella ugerruj-ik, dinna ara yili wul-ik. Qelbet amezwaru ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, irkul leḥwayeǧ-agi nniḍen ad awen-ttunefken s zzayed, akken nesla ɣef Sidna Sliman iḍ-agi. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber akked uɣbel ameqqran, yefka-yaɣ-d Sidna Ɛisa usawen deg yigenwan. Mi nella bla ṣṣber akked uɣbel ameqqran. Nesɛa yiwet tektabt yesɛan deg-s taḥkayt f urgaz-nni yessutren i Sidna Ɛisa amek i yezmer ad yesɛu igerrujen n yigenni. La akk d tiḥkayin nniḍen i d-yeḥka Sidna Ɛisa. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Sutret tektabt ittusemman Apprends s tefransist, tella diɣen s taɛrabt. Ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13159, Cadolive, France. Sutret tektabt-nni ittusemman Apprends, Ḥfeḍ. D ayen iḍ-agi, mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi, ad nkemmel nnuba taneggarut deg ufsel-agi. Ad wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Ulac win ɛzizen.